Gayamu ketika bermanja, segenap jiwa. Terima kasih Ibu, biar berkah selalu. Kalau ada yang nyawer bismillah, kalau ada mata bahinlah.